Baki 12 ai han. Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba Polísia Nasionál Timor-Leste tenke halo investigasaun ba ema deskoñesidu ne'ebé sunu eskapatór iha munisípiu Baucau, postu administrativu Quelicai. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, kuarta-feira, loron 15 fulan Maiu tinan 2024, bainhira partisipa serimónia aprezentasaun internet kualidade husi kompañia internet Kacific Timor, iha El Legionário, Lecidere, Dili. Xefe Estadu hateten, Timor-Leste tenke halo investigasaun ba ema ne'ebé sunu eskapatór iha postu administrativu Quelicai, munisípiu Baucau, tanba eskapatór ne'e halo hela konstrusaun ka hadi'a estrada ba komunidade sira. Sempre tenke halo investigasaun, ha'u fiar ke halo tiha ona, sei hetan, sei esplika razaun saida. Sama-sama, sunu fali eskavadór. Ne'ebé, eskavadór ne'e só bele halo di'ak ba komunidade. Di'ak mota, di'ak estrada. Se halo ne'e, kriminozu boot ida. Tenke hetan pena todan. Agora. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.